si Pembaw, itong-atong Pasagaro. Itikyon, alanong sikaw pamasumasun ni anak ngami do parumahan nami. Amak pati nami. Nang manotor kami, mabuat tuan ni godang. Adu-aduhong madoro, tuan mata nomor 2 di bata. Ngadi aduhong tomata nomor 2 di bata. Aduhong ma, usahalan ni akarada, tadi nadulun. Baik pati nami. Hatan ini tutul merdok. Ngaridik kami di son. Namarabarangi. Nang masih ada warubah dot baru beri nami. Amang nangolo nami. Baik godang mulai-mulai. Asa mangaliat kami, dot padumudamang manon, dot sa permermemei. Las parmeme mah.
niaran, pare pertama mudo pare meta. Eh? Dalam itu mah? Eh? Gawe aku na oras. Eh? Di tatanubuk na. Di tanam rabarangki. Mulai ate ma tarot tomat seperti ngebasai. Ala sir dua hari sadarion. Sian hari baru udah ke beluku hari. Besok ima. Dia muna hasutun. Molo pituk song ni. Ngawui tepat tu pani. Aka dokat tubuta. Aka panyarata. Sobani ugu. Di panotoron ni parmetaro anak ta. Lasmaro ani badamu. Lasmaro ani todim. Jadi song ima. Dia muna amang borunami. Borunami. Berenami. Ibe berenami. Pasatami mapartikino tua muna. Nang dipartikian nauli diari nading ganon. Dison hula-hula nami terlumubi ma di tulang nami na web nagura di nama jalo pamasu-masuon parbogason sian bagas joroni tuat tainon. Jadi di sana kana buru muna saluhut na manang di bebere muna kami akan nomor periban mulai sian bere ibe bere nadong di budeling do longkion di nomor las niroha hita pala di partikion. Jadi di bakasan las niroha ni kami buru muna bere muna dohot ibe bere muna nang manian asa husuk-husuk kami kamu rajani hula-hula nami terlumumi ma ditulak pun na poso dohot di natulang saya yang giat matutu diari nauli diari nadengganon saya di tupak kutuham matutu akana nadenggan saya di lehom madihita aka sehaton di patiur ari anggo mulai natuari dung mulai saat kita tubon apa sogiton sangat mengkhawatirkan. Sangat mengkhawatirkan. Wahadun mersugut arion ni narohado sipata alay basado Tuhanino. Tangadong nasotuk terban itu hastai. Pos rohata maulay tema songa siya kami akaburu sa luhut na butima. Jadi ope amang permusin nami. Asa naing Roma hamin yan songan naman yung niyuk hula-hula nami. Asawa medyo amang permusik nami hopar musik na hopar tusinon. Sibuk buti maham.
bauku tung songo dia pe papainan nami hami akka geleng mon tung na mangasakon habugo sordo dang sudu pariran na balia dak sudah si patupan nami nang sosadia jadi opiak karaja nami tung na mangelek marsobaro hami tuamuna tung na sosadia pe si patupan nami martami yang mau tutuhan tuput tamula jari na boloni asa dilihat di hami akka geleng mon situ buni arta do situ buni akka hepeng tua katikineng rotu paun itu atai opiak karaja nami dion di akka laiku do inang bauku na baru sohoton sayang dia ma tibu di pasu-pasu tuhata tua katikineng ro tua nanak tua boru pinitan ni ulau tasadereon naung mancalo pasu-pasu laiku mangulaki do bauku mangulaki 17 tahun itu hatai sehat mahita tua katikineng ro 17 tahun asiron ituan manupak madia kasahalani tuhata tua katikineng ro mau liate kalas rohan nami bik kamu marbunga-bunga do tangan nami di bek kamu nakang boru nami do ibere nami no epe detu basikak ni degai banin idomu sino rakapapana mudokan ro no epe akang boru asarade hamu naroma hami hula-hulamu manabi-nabi kamu boleh ma raja nami dusurata ka boru geleng bere ba ha atong mau lihat main na tulang ba tong den na salon nami sabi-sabi sa nauli sa naringgan namalo nami asa sabi-sabi kami abang boru nami pepere nami baik udak sabi-sabi
nabi bakun na oras. Dia mo nang Purnami. Mulut ko lang sa nami pe pasatay kamu. Olo to. Kagit ma dok kasar masua musugit kap. Wah, ang boru. Ay mamita. Olo. Dalo tulang na. Namalo nami. Nahumul tiyo binat pangatan. Padung mo sitio tiyo do kasatan. Sipul hami bona hasuhuton peparan upi bon sa bibinan saunari pertikyanon upasa hatami ma goranami tu hula-hulay na niyabangan rajai pajaitan hula-hula nami pajaitan asa marsuara mahamu hula-hula nami Doon sa badan nami sinabela, manulang, doon sa wultok nami, sibuya, suang-suang ni dihamu, raja nami, raja ni ula-ula. Asa ripa mamu raja nami, ima ula-ula nami sakit jang satu torung, lubang gaul, si manuk kalit, nai pos-pos. Tulang siagian, bona tulang siagian. Tulang mangyuk nami, manulang si hopping, bona niari nami siagian. di hamu na boro nami sabi kamu presiden Hula-hula na Martina doon. Boni Pardede. Sekaligus maruamu akaraja nami dang maribaramu di hami. Ima sunak malela. kami hula-hula nami maknanya bangan marga pajaitan baik damang ma musik na hobar tusi
nguningan nasian Eropai. Asa Roma hami tulang lau manopa-nopa hamu. Asa atur hamu ma barisamuna tulang. Alai parjolo tulang. Molo tung hola tangom marsob bapeham yak kaburum lama dapat tok kamu. Las marohani badan nang todimuna. Dang sudat pulung ya so takut jadi palia. Dang sudat uhum namar hula-hulai. Ya so si benon ni gelengi na so sedia. Mangaradi mahmu tulang. Mauliate ma di hamuna pargelengon nami marga hutasuit. Molo songonao Lau manopa hula-hula nami. Badabang ma godang arang-arang dairi. bagasa partikianon ima tutu silas niro kamuna ima silas niro hatta naum majalo pasu-pasu perbagasun ima burunami nagabe paru maimuna anak muna nagabe helalami di bagasa partikianon rohamu tutu madapotok kami seluhutna kami marga pejabat suang sumoni nang katulang nami do akahula-hula nabi sanggit yang satu toru roh almu tutu laho manopro kami kuber kami do tutu papay namunay anggiya matutu sumjudo anon di hamuna parkelingon nami tangyang nami tutuhan sinurma akapapahamuna dihuta gabi ma naniula muna nang dibadian
Di sudena papay na muna itu kami. Tuhat tama atong na mga liat sikat ni diha muna. Madud. Songonima kata nami siyan kami hula-hula muna. Bahita mo katulang. Nga sadahata mahita sa luna. Jadi suang songonima alanung ngaroham laho manopo-nopo kami sa luna. Kami pe Roma laho marmeme di boru nami dutela nami. Jadi di dok rohanian alai mulut tunggu kalahipe sotung manarita balamu sotung manarita tordimuna pangiduan nami asaroman yang nasida tujulu Nauli tulang. godang parmemeng Sobon piala ora mari dami dan. Sobon
Aning manutol ako na marjoket doa ka na baru na daw pariwana. Bagi doa mo makodamu. Aha kodanga. Aha. Sayur kol. O bacain na sayur kol. Sayur kol.
hamuna permusik ngami. Padok dina tua-tua, jodohin na aik ni tau toba tinatan setigaras. Baik di kami sitio-tio padomu, Tuhan sahatan asarapak mendok kami dulu hari horas. Sahat sahat besaru, saya sahat bukan horas saja horas loh, horas Jadi Planami, si Hite, si Barani, Majutak, si Aturi, si Regar, songsoni manang tulang nami, si Hobing, bona tulang nami, si Hite, bona niari nami, si Regar, godang na hobar tu si.
pahami son seribu-ribu asa roma haminian lau manop pahamu asa mangaradi mahamu tulang Mau di hati Bang Bro. Suata. mau lihat tulang di hamuna parmusik nami asa borhat kami lau manobat hula nami tulang nami bedamang ma godang naho partusi jadi songo Sangapat di bagasat tikion. Dinaroha mo tutu. Nama no pahami di bagasat tikion. Ima namar guar hula-hula. Sian tulang muna, bona tulang bona niari do akka hula-hula na poso sa luhut. Tung matcelas roha nami di partikianon. Ima takas di pogun ni alaman. Di namarapang namar jual, namar tuon. Raja Nabang Boru, huida hami do hinalas te roha muna. Di bagasat tikion, tung ulido orang roha nami di batu pahamu. Songon rigit sidosara. Dalam muna me manopado pahami di bagasat tikion. Alani mo leate dohonon nami. Las dohonon nami masong hatan na metuai. Asa bagok do namar halto dulu do yang go namar robean. Horas matong hami hula-hula muna sa luhut na namat jalo. Tugadana di hamuna sa luhut na namang alian. matu Raja Nabang Boru, gabe tulang di bagasat tikion naong takas rohamu Muhammadu mado pahami.
Hami pingok do hami di hatan nama tua. Moloro. Ia keleng ni balau mano bariba. Takas hami di bagas tikyon. Marhitehon naong takas. Ima anak do boru ni huriai. Majalo pasu-pasu perbagasion di bagas sadarion. Marhite na posona sian bagas joro ni huriai. Hami pe rajanya mang boru. Nek Roma hami nian. Manabe-nabe hamuna. Las di bagas tikyon. Rohami pasahak memenami. Alai raja nemang moru otik susadia penabuh pasahat tamian non. Molo tumpe hola pengantin di bajulu hamuna. Lao memion nami. Las maro hamuna di bagas tikyon. Bebe itulah. Alani parmusin nami. Neng Roma hami laho manabe-nabe raja nemang boru namion. Las di somma hami pasahak memenami tu raja ni amang boru nami. Bedamang ma godang sabe-sabe. Las padomu ma tu godang meme.
Jadi songoni mak raja. Alang ngasih pul hami di acara nami di bahasa Tikyon di nama sabi-sabi hami do meme nami itu raja yang baru nami. Asabai mazur amang si Tio les padoma tuha sahatan. Jadi pertikian anak kami do permen nami maborungu son pot pahami do bagur si pangano anggiat matong raja di ula-ula pamur sudah di utara tubuh si palai mau ibu mau dia mau jalan benek luhun asatik tim matong na tinopa golang-golang kotok Baru basina buat kamu jauh tuh sonik ya ini. Dia kotok pahamin amat tebata amat nanggo kipat pasuna. Oke, siapa oponaria? Betul. Nah, ini hela. Nama loba. Suliapa, ibu tok jelas nih. Nah, husora hudan. Nah, terusnya ada oposisi. Oke, dua okualik. Waktu itu. Nah, dulu, kita situ. Gimana nih Pak Solam yang buka host yang kayak itu? Sola Apira. Hah? Gimana nih Pak Solam? Roro, sisa lagi. Dia punya masih Kongo. Siap-siap ya. Kubera nami, opulito. Tolong. Opulito. Baru kita satu dulu yang kurang kemudian Pasti orang kurang sulit. Kami akan taruh sudah jalan lagi kami sudah orang dari Yan lo pa sa mga boss yan. Sa kayo kita dito kuha. Kailan? Kalau mo sa dito. Bari ang mga sumuto. Pagkasoy, sasa sumilit eh. dari ini para robina dia mau Ikusi sa republik yang dulu. Bolo belum kawan apa satu kecil. Mampu kasi kita dito. Kurang kurang sini. Yo hararoan yang kami. Ay nilibigay pa na dulu wag na muli. Bolo tutu pagkao penso sa bilang mga kurang berpinaan. Alam mo dulu dito ng borong ko. Sinito nung inuhani sa lubilo ko tulong pagkao. Anay, ang tiba-tiba hamurok na gawin iso. Ba't sigat na pasado namin o may rohan namin pagkao lo sa lubilo sa namin. Nabisan ako kasi. Ang naman nila ni Padzika. Saya rohami harang mo turang munara. Saya rohami do banggaw marbo. Ang tulugan ay kuskus. Kusonok pinay. Dikin mo ko dokot idahlas. Kejang berita gabi, kejang berita koras dia muna juga tujuan nero. Jadi keluarga yang berbahagia mahamu. Keluarga karena sejak dari Tuhan ini tujuan nero. Di batari hamu tujuan dia anak tujuan libur di kina tua ka kina nengro. Sony lagi kamu na Kalau nang na sono ina tu. kamu na pagdolo na rohan dulu tu. Sono pe kina mo. Kamu parang ini kan gini kami rohan dulu tu. Pertama naman ko pas-pas na butina. Mabubu. Sila sakit ko niya. Rohan dulu. Buruda pasaha majo tu hami na mardongan tu peparan do pisan yang porha Bagi ma, ison tinunang sa o pulangga Bagi ma. o pulangga doho boru beri beberena Pasataw mo do tutulang o marga pulangga boru beri beberena lubagaul. da tu mangaruji dang adong Lubagaul do manukalik. guru sojuangon boru beri bebere Dog.
baru Guru pangatawon Sojuangon. se tu manukalik. Boru bere ibe bere. Odi hita peparan yopu. Guru Sojuangon boru bere ibe bere. Basa tahu macam se tu macam se Boru bere ibe bere. Maraga Silitonga. Naso margota iris di ba? Naso margota. Naso margota i. Terbaca dui. Tabay jo naso margota i. Salah na jo so. Datulipa. Hahadoli datulipa boru bere ibe bere. Sudonga tubunami Datulipa boru bere ibe bere. Bojo naso margota i de na itu so si bello pa. Sudonga tubunami marga Sianibar. Ngano? Asa habi-habi ka nomor dungat tu nomor habaranggi. Tu peparan ni opu edi. Tu katorok. Lang si Pulito Marsipaganon. Lungain. Otak kami ba? Akarada ni lunga tu nabi. Do ali-ali nami do sudema akaw tangan nami molo tung odong. Oh, Namar hulong ni rohi nami roma kamu hujungan kamu ka. Pingga pangalan Raja nami. tu Siano pangkok. mahamu keluar siano. Mana pemerintah setempat. Siano mahamuro keluar ma sia kabirangau. Nah. Jadi hati pihak arong na lobi orang. Permusin nami. Baik dabang musin nai. Hino, Hino mahong Roha, Roha mahinan ng baru macalang. Jadi, iya, Tumpe baru lihat kami, baru lihat kami, Ton. Terus baru hantar yang guru.
Pasatan ma. Ila serwata di bagas atikyon. Jadi song-song ni mah dihita na Diulon dongan ni tubo. yan ang kota. Ima na ang madyalo si skop, madyalo Pagjahitan. paso-paso para ng Narok sarili dihuton. Siya di bata marhitin ang Siyan huta karangan lagi Diudangan muna amang. Ritaro kami bangunan di huriata. Dohot ak kapunguan. Lejo. Alani molutuk peso si kop ak kamang. Iberek kamu. Baka ulan na ding gamado ak ulan na ulima di rupiah karongata. Jadi di son roro kami sian huriata. Jadi mangihuk ma tu punguan natin ang. Tapos sama tu punguan. Mula te. Baik, kapasata mengala mahamu Debora, ala hamu no poso, no tua matapatua. Parjolo macara tu para rekamis, supasa matu hamu. Gawi. Jadi mulai tema di punguan namarlas ni roha, sah macara tu punguan para rekamis. Diho inang nai bikmon dohot amani bikmon iso dohot si bikmon nang inang boru panjaitan ya. Semoga menjadi keluarga yang langgeng ya, yang takut akan Tuhan. Jadi huriana mek lau pasangat potua teh pos roha, baik-baik sama mamaknya ya, mak ni sematuan. Naburju sematuan modah, naburju do mengikuti punguan non, tapi punguan yang enggak merendek kayak gini ya. Ada organisasi-organisasi. Jadi tono merupangi pesan nami para rekamis, kalaupun kalian nanti di perantauan, ingatlah ada perhimpunan wanita di sana khususnya wanita. Misalnya para rekamis HKBP, punguan ina HKBP Taman, pokoknya masuk lainannya. Jadi si bikmo pe burjudo hobi mon sa matutu sehat maho lah mengeluga rumah tangkam dohot istri mon jadi keluarga lah ale ingot tamu ma nadino ni akan malo hati-hati lah mendayung batra hidup di sana banyak badai. Tapi bisa kita lampaui kalau kita takut akan Tuhan dan lihat petunjuk dan sesuai dengan arahan Tuhan kepada kita. Jadi rohami nunga di songon nabi notomunan akan hasuto paranak parboru nama rede martangi imatang yang nami saya gabe rumah tangga nadeng gemak anak kemoninang doto amang amani bikmon jala hamu pehipas-hipas lah mengajar jari nasida saya hatok ma dililiti adorna asatung tabalas ni rohamuna. Jadi songon hatani nama tua dohonon nami ma bitang narumiris mena obun nasmorok di anak muna sibik modoh parmain nang marasotan nang majalo pas-pasui mangasahon holong itu hatta saya tubuh ma anak nariris doh boruna torop Matidu. ima sian hampar kamis taban nami dope edden nami Didok edeni para rekamis nakaning dame mi o Tuhan mardame marumah tangga ni anak dohok boru ni huriaon asa boy nasida padimudimo na kanauli di pardalanan ni rumah tangga na tujuluan nyarion. Jamita na kaninginong dohot tuamang edeni wanita Debora. Namasaon na pinasaha ni Tuhan dangala ni gugu. Ala ni basa hindi batado sa luhut na. Ala ni marlas ni roha mahita. Tamama sa itapuji jalatadok mole ate tu ibana. Dihamuna dua keluarga na baru manang natudia pihaw mga rato sa itorluluy hamuna hurian ni Tuhani. Asa didokatan ni Tuhata sa jumolo maluluy hamu harajaon de batado hati goranna. Dungita bahonon na masudi aka odeng Tuhamuna. Hipas mahamuna manang adiga pihamu borha siya kutaon iramoti Tuhama kita bay mapasu-pasu na makorhon lasni roha di hamuna dihita saluhutna. Tung songo dia penangamang di pasahuriata otik sosa dia songon sipir ni todi manupak na ulimay manupak na denggan oras madihita saluhut na pasa matu situ mapeka to pasa Kami do mamita Amudo mamita. gabe jala horas maulate madidut surwata amang pati nami laro mahami majalang bona hasuhuton paborhot kami marihite uning-uning ammi dia di huriatai arbab Pamuji aku, sudah balaku, oh rasa mahalas
ima julo-julo, ima dosin rahata, ima gudang nasi 200. Jumlah nihita anggota sudah ada, ono sia halak mahita. Jadi bersina anos. Omma jabar tulung ketu nami si hite na hura wotami di 2 ton. 10 juta 500. Si hite na hura wotami di 2 ton. Mulai matutu di Tuhan. Boy marlas nero hai tadi bagas setikyon. Jadi besok kami dong ngamu perjulo-julo. Kamu nak kering itu buru nami. Yang dia pakai mau tuna dengan pangolion ni bere namion. Jadi Omma jabar tulung nami purba na hura wotami di so. Ala yang gue kewajiban di Paliani dong. Jadi saya anggap magabi keluarga nahasea tujuan nyarion ima bere nami dia bagas setikyon. Omma jabar tulung ketu nami sira jono. Na hura wotami di 2 ton. Bongger omma sudah sekaligus. Situ boniana, situ bonibor tujuan nyaron. Buti mah atas ya kami perjulo-julo si 200 maliate. Amang permusik nami. Asal pasata mi julo-julo nami on baik kau mau jo musik nah hobar tu si. Iman tutu isyala asid olong ran Tuhan. Iman namar sakap beremu nagabehela nami. Jadi romahami madabotok kamu rajan dongat tubuh muna alana molohamu dijulu rajan nami hami madipuri molohamu dipuri hami madijulu. Jadi sonari neng romahami tutu pasaton tit marakup naulimon marakup neringgat dihita dongat tubuh tujulanon. Jadi songoni dihoboru molo hami bangit tubuh. Kami lehang, mamak yang leharkan kau kan? Orang inilah jadi sekarang bapakmu. Kami juga bapakmu, tapi orang ini bapakmu juga. Kalau kau berantem sama dia, sama helaku ini, jangan kau duluan datang sama aku. Kau datang sama warga Sihite. Sekarang warga Banjaitan itu sama warga Sihite, sejak kau jadi nikah sama helaku ini, ingatlah, inilah bapak. Ya nang ya. Jadi dia mau rejan dongat tubuh. Tung songonope nabui
terlek kami songon sinamok ni burutay dang na niholit dang na nituis na niholit lam tugad na masugot ala na gudang gobe akapardalian nula narapak kita lamang ulot silot tadari mangyut buti masyak kami raja ni dongan tubuh muna pajitan sonari pasatu Maula tema dihamuna marga sihite tulang ni kela nami nakin nung di pajolo dong at tubuk gue dimulai di hari sedarion ima nang macalo pasu-pasu pardong asari peyon beremu nagabi kela nami boru nami nagabe paru main ni parkel ngomuna marga utasui dison roh kami lahu madapotok kamuna molotung humuran parangin nami manang humurang pabainan nami tu neon buruon do telaon ay tongdo na helatay jala tongdo ng burutay. Di bagara sa senaryon tohong maon di tanggal 27 bulan 11 tahun 2025 nyo boru pajahitan alai saunari dan boru pajahitan boru hite jadi sisada boru mahita olah nyon saat tuari akatiki nanaingro sonima si dohonon nami hamuna dongat tu nami marga sihite molo adong akaulaun molo hamu dijoro dipudi mahami molo adong di kami dijoro hami dipudi nami hamu sonima te akka dongat tuburaka duli maulade jadi walu si kami calahamu gabe cala horos matutu mulai tema perjuru di bahasa Ruatta di Tuhan tapar dengan bahasa di bahasa Tikyon ala dengan dublota di Tuhan tiur ni cuaca di hita ima di pamasun-masun ni berenami nagabe helemuna ima borumuna nagabe sisada boru hita di bahasa Tikyon idu tutu hamuma hula-hula hame matulang hame ma si jalu titing marakup dohono matutu hata nama tua pasu-pasu hata pasu-pasu martapuk bulung marbona sakala martapuk marbulung martapuk martapuk bulung ni uni silmar lasuna hame ma bicara titik marakup dari rumah mah hata pasu-pasuna hok do na jawi atau de gulang-gulang tu dia pe berei mangalului boru tetong dari boru ni tulang matutu amak do bere anak do bere dua nono name matutu Marbere na huta hulang, marbere rumesero huta gunung tua, marbere rututu tulang, marbere hula-hula. Juga setiap itu kami margasi hite tulang, kamu ma marga bajitan hula-hula. Dari umala tema tutu di bahasa Tikyon, di bahasa tamu, pinggan nahot, sehok matutu di hita pertuturan, bakar na mangihut di ulan ne. Raja ni mengurutah marga utasoi. Song-songan ni boras perbuepir. Sangke matu gir-gir maton dita, totong mata
iramu ti Tuhan. Sungsong ni ringgit. Sitio suara iman abi natubani amat pamareta si palas roha amat tasori bare nang nata sori bare sungsong ni ka salu na ira kanawar dong na tua. Iba sa tikyo petutu nonon naima hata lumboy ma tu iboto nami nang layan nami di son keluarga besar kuta soit iro tutu itu nung si ko beulot ta sadarion ipatu pahamu iya namaca aja lo mga leon ada naguk kamu tu hula-hula marga bajen song-song ni tuhami tulang marga si hite nonon naima itu hata ni upasa tua balitin na bagawe tu dalos iteruan hari muna ro gawe mo tutuk ka masih bawoluan tabana may toro honong nami ibutokku asar honong may to sa isulu ma sa matubatian nung nga si pulo lotta di basa deron ito sa mamu tu panggawian sa matutong tu parko matuturo din namin jadi mana tutu di hamu ang gidul nami bacaitan nung atong las beruan ni badan nami telu putar don nami si sadatang yang meta uboy ma di helamunan nang diborot ta pada kon sangkia ma ditangang tari tangyo tuata songono taon ni sangkia ma tumibu dilitat don na tuunana na tuwa boru nonon na ma tu pere nami nang tu boru nami songon nero ni si matuamiru nak kaning bere kami tulang muna jadi neon boru nami ron nang pe boru bacaitan boru hide mon bereda manang sungod dia be marsugut akaulaon silas neroa nang akasiabot neroa totong dohamu marbanuk ketuhan itulang muna sung nero ni bapa nak kaning mula rong pe masalah di rumah tangga mula na rumah tangga dang marna tama satu rasi rasaro kita do dang marna tamat jadi pas dora nami di boru nami kami bapa mu margasi hide manang sungod dia be pangarangan ni bereko tu boruku babu tuhan unang itur mangalu-alu ho tu marga bajeta borura manang na dia pe marsugot mangalungol si kanupari sada marohamuna satay sa ulum mamuna asang giya ma di pasu-pasu Tuhan ahapin na ni ulan itang amuna di huda manang di balian ima hata siron nami di boru nami utima pemulati ma di rupa satay ma dia jadi jadi bapak ni puli bitang na rumris ma opuna samrok bitang na rumris anak muna pe ang rilis boru pe tung torop matutu ang ni puli napurat tano rangking masih rangkongan tupi berata pada udau bato di teman atong namar siung goman matuturo din namin jadi sa di solu sa matubatian sa meta liring mangulu sa tu banggawi totong ma horas-horas madudu hata irong nami tuhamu ang idul nami marga pacetan suang-suang ni turatan yang puro nami utasoy mula tema jadi gini kami jadi semua ni di kamu lupa musik kami gabi makani ban mabajang gondang asa masih jalangan kami dohot dong tubuh nami nadison Narotu pesta
hamulai kudu ibotokku. Disolai dina sugutan nunga tataruhon para memmu burukina para memmu anak miga belakku. Alay di pernakok ni matarion laikku. Pasahatokku matuho ulo si torok rabu. Anggia tujulan ni aron marpino parho laikku do ibotokku siap buruki. Si dohonokku tuho itu. Molo siap julokku do para memmi nunga huajan. Ali guborang nama hoi botokku mengajari parwemmi. Molu tuk songo dia pe pangalahoni parwemmi. Ona mana umat itu mengaju parwemmi. Disor pasaton nami ma ulus si torok rabu. Anggia mania nama tadi papa masuk aku saluna. Anggo uluson mangulus ibadat don. Songo ni mangatasya kami amang parmusik nami. Ala naik pasaton nami mau ulus tu lain nami do iboto nami baik. Damang mana musik nau partu sih. Tiro, un rosso. Los pasamos dos, los taulis y gachapuos. Pasado kuma tu hoa es y gazapan. Pasado kuma tu hoa y dominaido. Adiro tu Tuhan. Hite, ulas pasamos dos. Aquí el maíz pasipas jala horas, jala pequeñ sama dua hitare. Anak hidup naga behelaku, baru kini naga beparumaiku. Masih acuak kita dia kana hurang, batu lehika dia kana hurang tinggal. Tapa sidik mempersalisian, taulah hokah-holok nasihat Tuhan. Darah hukah holok amat siha holokan, rapat ulur kita tu holok tu toruan. Iya, ulah sama ya. Horas. Dihelak kudu burukku. Bolo songona umat do amak kelas. Dang na pinato to buruki. Dos ni rohamuna do nagabe mabay sa keluarga mo. Si do honokku. Dang adong keluarga nagabe tamma. Molo tu kurang pe diantaranya mu. Sada ikurang gua mo makam. Tarlumuy ma di buruku. Sude do halak batak danga dong di dok paromain na burju takas di dohrok kuburu alaya sa di dok koni botok kos si matuamon homa paromain na burju ikon ulah horom udo itur lupa jo rohani si matuami baru pesaha matuhodoh na homa paromain na burju dakkoy kosong wani boru manang di dia pe di portibio pula alak batak do dangok kar pedok itor paramanda burju sialani boru dos roham do helakki sadahamu tudolok tutoruan mangalului padaraman nalom manang di dia pe hamu maringanan ikudus do tahimu sotung lupa hamu tumarna tua-tua tarlumui mahu boru tu si matuami hodo boru parmai pangguaran takas dorohonok itu suatu punak poloh tari hilu nungai nasipta mulu tungau pe pasahaton ulus selaon naong ni halo mohon ni Tuhan idoi
Nekonau ma pasahaton ulos sela tuhamu na dua. Di partikiano pasahatok kuma tuhamu ulos torok rab. Anggia tujuan nyarion mamasu-masu amat dari bata. Sehatok po itu dilidadormu didikina. Asa marlas di roa itu songoni nagsima tuhamu. Bolo uloson itu ulos di badan don dalam nabi mau mangirutang yang tuamat dari bata. Yang guna mangulosi to dimitu hela tuat tadi bataro. Bolo tu pasape ulos selaut saat bahamu tu panggebian satu para musik. Di helakku cita soit itu horsi madhab do di somadar omma di dok madar hela helaon nama kela tujuan adang nalau banur tukari itu alai buanommu mau tu para data tarlumowi ma annon molo marpesta hula-hulam kamu mau madar helau unang raus amak kela di madar helau jala unang berengon sian argani ulos helau alai na pos dorohaku dakati kia kita su au pajupang di luar parserahan mi ikon na berengok puro pakemu madar helau di paradatan bolo berengon aking neon like kodo ipotokron paradat nak pedi puro kartamu dari mersugut bukan mau tulan ada amang dah tak tupar karejono on poet tu paradata tu angkia ma tujulan nyari on sektor aku dapat mau kaulaon nah hopar tu paradatnya lah batak bukan mau tu tasoit bukan mau nak tu pajaitan asa tadaho nong macalo madar hela ho siapa pajaitan jadi upasat kami ma madar helaon kas mapakai mau kelada musik Mandar hidai nangis mandar dada matai dengan rohasia dengan di dalam
Amat desi, amat iprengke, pasat tamu ulus pamarai. Ba emesi tabatua ma perlinggoman ni si borok debatado si tua sa sudema hita di parorot. Madu. Jose. Nagajang asa dohonon songonyo nama tua ma dohonon gajang main nama barita gawi gajang barita horas dia kana madua asa son lokol ni kana tua ma nama do kepeng main na hitatong selalu na sampai sao madua sonari pe permusik kami ala nang pasason nami nama uruson tu parkelengon nalon baik majawang uni-uni nakau partisi baik naman Reda juga hujannya. Aku berdoa kepada Tuhan nang, kayak manalah kau berbahagia di hari ini. Jadi dia berku helak ku mon. Molon menjual unak tulang dokot. Emung. Itu emung. Inung. Itu dah. Jadi dia nak beru. Saya mau hati nak beruku mengurus-urus non. Para memang mengajar-ajarion, baru namion. Jadi bitang na rumiris to bun na sorop, anak periris, baru betorop dongan musa rumah tua me. Si gabi-gabi ma ala waktu, nangko paling kijang iri itiur nyari borhat. Nauli itu dong. Baru nami. Diamu per musik nami, bamba musik nombar tu si asarohami, pangapehon ulas tu baru namion, ulas pergonggong. Sialah hulu inapan, udah dipan.
Jadi masu-masun ni boru nami epi Pajaitan. Asa jongjong pehami di sona mang raja nami inak sori pada molo boru nami si epi mungkin ngai tadda hami. Ala yang gohela nami si utasui tangi tadda de peraham. Jadi di salani naik rikopata dahanon nami diri nami adong hatanina tua-tua nama dokon jonok pertubu jonok ado perhudul. Nah perlapatan di si rahi tapi akan na tua ke raja ni na tua ngatatu si pe lapatan na jonok pertubu jonokan do perhudul nina di sialani san hami na rosyal lapung songon au sadiri molo di Lampung au do among nyo sude ulau ni among nyo na maduguhonon au do na mangurusi mulai dina marhasohota siya kangan au do mangurusi alai ala mungkin dang dia tusi sude ruhuna maka songoni nang kepejuni Tuhan jadi ono pa botoh tuh boru di botoh do au udam do joho kan mulai sana menek peho udah di roko tuh jadi di botoh do songo dia ho maradopon au do inang udam jadi di salani sian hami di pasahat inang udam do di ulos. Nah ditulis di sini selamat berbahagia. Nomor 8 selamat berbahagia bahwa selamat berbahagia itu mampu untuk menutupi segala kekurangan di dalam keluarga. Ketika rumah tangga sudah berbahagia, apapun rintangan, apapun tantangan itu di dalam rumah tangga, maka itu akan tertutup oleh kebahagiaan. Ditabani Muses yang hami nakin nama donga sahuta soni nang sampungon namin adong di Bandar Lampung tuat di Bangarna alasada ada pehami tuat di Bangarna pajaita siagia si litonga siagia si anipar sahat do soni nang namar donga sahuta hami adok saja nakin ulos nakin 50 ulos 50 lebar ulos jadi napes songoni dak sahat nakia kagora-gora tu hami malum tu hami sih alana dah muhan jalan usuk kunya mbak mungkin nangi botonya kara raja niku tadi sorsa ada contoh naeng among na basi Pajaitan ngolan itu mungkin alai anggona pagodang budak kon hitungan na hami namar donga sahuta dus nunga magodak koina nunga marhamulia peho selamat berbahagia nang da asa dohonok kumasongon hatatan na tua nama dokot asa baliteng mapagabe itu mendalos taduan arimuna do gabe marsug ala nunga ulu hamar separulu matutu hatana tua bisa nama dokon asa tubuan lain na tubuan sikoro di dulu batu tubuan anak tubuan boru hoina son yang helanahan dong amuna may satu nasarum matua saha solu satu tiga ras nunga satu tu ulau las niroha ulau pamasu-masu di boru nami son yang helanami saya tok ma hamu liling mangulu hut ma horas-horas di pasu-pasu hatama di sialani oma ulos na pinasahat ni nangudam bisa ngajak inang udam do dipilit ikop benokku selamat berbahagia manak songono penang ulos na pinasana dijakon badamu may dohotodim di bagas alas niroha songoni mahatasian hami donga sahuta na adok sian sa Bandar Lampung mulai tema di tongga-tongga ni persaurata mulai tema nang di tuhata bakamu amang musik ya sopa satami jo ulos sian hami namar donga sahuta Tuhan menetapkan langkah-langkah
saat ini sudah resmi kalian berdua menikah jadi sepasang suami istri. Mudah-mudahan keluarga kalian diberkati Tuhan di dalam nama Tuhan. Sama satu lagi, kita walaupun di tahun kemarin orang tua tidak kita tidak ada, ini kami keluarga kamu, abangmu ganti orang tuamu itu ya. Jangan bersedih hati, kami lengkap kok di sini. Walaupun kakakmu yang dari Australia gak hadir, dia membawa kebahagiaan untukmu itu ya. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, panjang umur. Untuk laiku juga diberikan kesehatan, panjang umur. Selalu diberkati Tuhan. Amin. Para musik kami, baik kamu jo lagu Puru Manja. Gabi. Sadario matingkina marhamuliyako ibotoku borhat namaho siya tonga nami mangihuton laikon nagaberok kami hajit marang sonang ibotoku bersari peomi iko benget doho ingo hatani Tuhani tumnaso jadi sirang so sinirangi hatea molo dengan parane iroha sama poni na tua mi batari dama naboru ni raja ho pemai botoku di bagas gulumi naboru baini to di rohami ajar di damani dapar sinuani birma todimi di gonggong Tuhani parsari yomi kong sabar dohong maiku na burju mangaju-ajuon ibotokon namanjado paridudo borusi patongani dalam dainani jangan sadar honoku tuhoi motoku bai Tuhan di tongani rumah tangga kami Haholo milai kon jana berjumpa hon tunang baru si matuami Hato hamu ito dililit adormu maranat nang marbo itu pahit Tuhani haruna dua satu sahur madua Dia pun ahula-hula nami siya kijang satu toro Polotong boy kami marpagi dua raja nami sisa 5 besar ni hutasoit didok na tua-tua koko si pemaun na jojo si alusan dunga disok kami jongjok saluhuna hula-hula muna na poso sahat hula-hula na batua
di tongan ni alaman namarapang na berjual si gonggom nasa pangisinon. Ima di nama kalatson, pesta pernikahan, pesta pamasu-masuon ni berenami, dia palatikyon, matsailas rohanami. Di hari nauli di bulan na ringganon di taong parasyanon, dinoktakas na sugutan tau durhonon, berenamion, matjalo paso-paso pardoa saripyo sa bagas joron itu hatta marhiti-hiti na posona. Disialani siak kami tulang muna, saluhuna, mamita tuamat na mertua di bata. Jadilah keluarga yang berbahagia, keluarga yang sejahtera. Jadilah keluarga si gajang umur hamu. Bolo akan akarejo di perkantora pehamu, di tangyang ngamet tok tabama pangkat di hamu. Bolo mangna di dia pe perkarejo amuna, sailo makma, aka patsalongan, nalau si salongan muna. Penggeng mahamu sorma tua, sahata sauluak kamu, tudolok dak tuturuan. Ido onggo namar rumah tangga, alana onggo namar rumah tangga, udang namar natamma ton. Sampai satu nasiruk pertibion, onggo namar rumah tangga rakyat tambat. Jadi belajarlah, dan terus belajar. Banyak nanti rintangan dan gelombang. Ketika kita mendirikan sebuah rumah tangga, banyak rintangan. Itu pasti kalian hadapi nantinya. Alana nunga di padu mutua kamu, gak bisa ada. Adong mayan non sapiak keluarga ni huta soit, adong may sak keluarga ni pajaidan. Jadi ido si pahusor-husor muna di bagasar rohamuna, ido si peo pemuna, asaboy langgeng keluargai. Unang mahamu marhataniku, alay marhatanitama, ido dido da tua-tua, sadahamu songot dayo naik, unang berduahamu songot dayo tuak. Alana molo merdua hamu songot dayo tuak, si bolo mo nabi man nok kamu, sada tuduluk, sada tuturuan. Ana ditangyang ngami, saluhut na hula-hula muna. Napos roha nami, ikos si sada roha, si sada tahi, si sada uluat doha muna. Dung bulakan nok kamu, tutano perserahani, bolo tung ditano perserahani behamu. Saya di dongani Tuhan malak kamuna, bolo melalui darah behamuna. Dijolei di batama, perdana muna, bolo melalui udara behamu. Saya tongma, di kolom di batama perdana muna melalui udara. Saat tamu tu tempat muna, sonak kamu so ribu-ribuan. Asa mertadda songonadian, masih baturu songon dalanon. Diulota, naok tahalatson, rosat desa nawalu, manak siok kamuna di pesta pernikahan muna. Pesta yang paling sangat berbahagia ini. Jadi ima silas ni rohanami di son bere. Hubak kami do di son, ulus itoro rabu, ulus nagajang. Gajang barita gabe, gajang barita pras di hamuna bere nami. Songoni manang di foto nami. Iya itu ya. Ya, inilah hula-hulamu semua. Jadi biar bagaimanapun ada yang dibawa hula-hulamu, senanglah hatimu itu ya. Panjanglah umurmu. Semua ini anak-anakmu harus kau tengok nantinya berkeluarga semuanya. Masih ada lagi yang bungsu ya, yang belum berkeluarga. Mudah-mudahan panjang umur itu Tuhan memberkati ya. Pulangnya dari sini pun nanti Tuhanlah memberkati itu ya, panjang umur ya. Jadi songonima naboi terpasah hatami di hata pasu di hata gabe atau taboran nami masongon hatani da tua-tua nama dok asa balitang mapagabe itu mudah lo sitaduan. Ari muna matong gabe ala takas do berek kami hamu masih paululuan. Asa takki mahulu alang galinggang jalagalege tu matong di hamuna tujulan narion. Anak pertahi ulu balang dohok boru parmas jala pareme saha-saha ni solu saha matu batin ni tigaras huba saha tami hata nauli dohot ulos si gajang rabu saha mahamu bagian nami barita muna saha tu panggabian saha matu parhorasa jala di ramoti Tuhan atong tabat do behatau naka diamu hula-hula sisarata nama ita mau lihat mak setabi mak saluhut na ita kami pe jangan tulang muna jangan bona pasogit dot amu sude totongan dok mau liate tutuhan debata alana hipas-hipas dohita sadarion sampai selamanya kiranya Tuhan menyertai kita. Soalnya lungun memang kulala di partagis ni berekonak ini dohot edon sudena agi tahe ngaliling tutu edaki dangarong naraku alay mula tema songon eda baru kali memang burjus itu tuh do tua ka berekon
Jadi mandok mulai tu doa kami tong tuhe dah. Di halujon ni. Si toma Tuhan mengalian tuho. Kejang ni umur maparahon akabir ni bon. Jadi di son nelpiana dan kurang hata rohonokku nang diberi bawa doh bere boru. Adong sada dohonokku umpasa. Habang main na andur songgok matu darame. Mula dong hamu namur jalo-jalo mah hamu mardabe. Si monang-monang mak. Jadi boleh ada Pak, asal tajana kundak tali, dok lihat untuk kami. Ini juga tulang dari Bandung ya, ada ulusnya titipan ya. Iya. Jadi amak permusik nami, ada orang lihat untuk kami di dok tua-tua siatur mula-mula dan siatur mula torpa. Badi kami gondang mula-mula, pada mamak tu gondang soba-sobai. Baik mama. Asal lihat penggabia parhorasa dulu lihat kami ulus sitor Rabon arang-arang dairi ma baik nama alapas di kabupaten dairi Haminwai ribu rumah bek kamu bek damang ma baik mama Allah nas nama sama ulus dah performa kedua.
kual tiung ma binai tu panuhatan. Baik di hami gondak si tiu padomu ma tu hasata. Baik mama. Leleng hitam baru saya sahatna tunggal horasat horaso horasna tuku. Coba irasa mamu saya itu protokol. Memang boru nami Gabe terlupa tulang. bima. Dilay namin ang songoni ng bere nami di Bagasatikyon. Macelas rohata. Ima diari nauli, diari nadengkan, toho diari sedarion. Dang dihirim roha, cuaca perjolo, bolo sepini hutihudo na 2 minggon, Toho hiya. seheran sobat dukung. Alay, sudengon ini las ni rohata di Bagasatikyon. Saluhu na itong asin ni rohani debatado, terlumo bima di hamu bonang hasuton nami. Diledo ari na tiur, terlumo bima di ulatan na sedarion. Uberek kami musesa sudena akan yatong amuna. Saud dosong hatani na matuai silam lamuruk-uruk silam lamai toba. Dakdanak pe nang marungutungut uberek kami. Nang namatua namagurang sudedo manas ni roha. Iya, itu tulang. Di sude ala ni dengan bahasa ni debata. Nang di Bagasatikyo pe terlumo bima di lain nami. Rodo hami sian horong ni tulang munungang markas yoping dison. Laho pasahaton ulos, ima ulos torok rabu, ulos nagajang. Marhitehon nang takas majalo pasu-pasu berbagai sioma. Ima dibere nami, dohok boru nami di bagasan sadarion. Alani hami pe martangyang dokter mata debata. Asang giat tujulan narion, gabe rumah tangga sitiruan, rumah tangga nabahaga, dohot naolo mabiar tu dewata. Alani dang kajang hata si donon nami bes yang giat matujulan narion mamasuk-masuk mata dewata, songon akahatan ya kahula-hula muna kaneng sian horong ni marga pajaitan, masai gudang akahata nauli, hata pasu-pasu nang pinasaan na tu hamuna. Ami pe totong dodohonon nami son hata nama tua asa tuan la lama tua sikoru di dolok ni purbatua tuan anak tua boru nami dohot bere nami jala dongan muna mai sahat tuna saur matua Iya matutu ditabani donon nami ma son hata nu pasa asa dek kenamo asa emesit batua ma dek perlinggoman ni dek kenamo mok debatado si leot tua luhu nama hamuna di parohot. Iya matutu. Sahat solu, sahat tuburtian di Tigaras. Di bagasa saya dari on long atakas di bayar hamu ada muna, tu hula-hula muna, marga pajaitan. Leleng mahamot tong mangnulu, huhu di pasu-pasu Tuhan. Jala horas-horas. Ima patujulu nami sian marga siwaping kupasat kami ma tu horong ni hula-hula muse. Lain nami, iboto nami. Takas dututul di sohami, horong ni hula-hula sian siregar. Nadoho-dohami marlas ni roha. Asa saluhuna pasu-pasu siat Tuhan, ditang yang nami, marhite pita di suara nami tutu, dohonon nami ma, songon hata, naung sahat upasat hami tuhamu marhite, parbuapir di pamuhay na kaning di pajuo muna di pestatka asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma tot di muna saluhuna lucu-lucu manang pasamotan matutu Pasatami jo ulos itoro rabu ulos nagajang asang giat gajang barita gabe gajang barita horas pas-pasunnya mata debata di boru doh bere nami di Bagasatikyon. Baik damang ma musik nau partusi. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan.
Ada boros. Jadi songoni mak. Roma hami. Roma hami tulang lau mada potok kamuna. Alai song naurut naking do tulang dan sudah pulung. Ia so sakut jadi balia dan sudah uhum namar tulangi. Tung so sadia pe si pabernya kageleng mu lau mada pok kamuna tulang nami. Amang permusik nami. Asabor hat hami lau mada potok tulang nami. Bona nyari nami. Baik song-song nang hula-hula nami persiat. Baik damang godang na hopartusi. Tubuh mata yang jonok kosi lagu. Hidup dari perjalanan utara tidak berhenti. Iko tengoklah udang lalu pahit isi. Iko tengoklah hidupkan dia putai. Kalau tanya doa yang di jamas sonario. Dunga mencemarkan damang nama sabi tekio. Dunga tak pergi jalan udang barohoni. Asa kepentingan kita sudah tujuan. Bangsa bataki bangsa antar paritai. Dunga cai lagu dari para dakoni. Manat margo tubuh elok musim marpori. Sopa maruhula imandali hana polui. Manat margo tubuh elok musim marpori. Sopa maruhula imandali hana polui. Molo tanya doa yang di jamas sonario. Dunga mencemarkan damang nama sabi tekio. Dunga tak pergi jalan udang barohoni. Asa kepentingan kita sudah tujuan. Bangsa bataki bangsa antar paritai. Dunga cai lagu dari para dakoni. Manat margo tubuh elok musim marpori. Sopa maruhula imandali hana polui. Manat margo tubuh elok musim marpori. Sopa maruhula imandali hana polui. Idoris mamek kamu ngaka hula-hula teh. Sawan na hujujuko, sawan na hujujuko. Mari sibuan pangurasano, mari sibuan pangurasano. Opung mula jadi nabolo, opung mula jadi nabolo. Urasi hari asa tunengkan, urasi hari asa tunengkan. Opung mula jadi nabolo, opung mula jadi nabolo. Urasi hari asa tunengkan, urasi hari asa tunengkan. Jadi mak songoni mak tulang nabur sahatan deh video ne. Jadi songoni mak dihamu dapat dinamik. Pakai musik.
Alang ngasih pula cara nami di baga satikyon sian horong ni hula-hula. Asa tinahuin na mual tiyo binayam matu panohatan. Las binayam matu pangangkian ni boras. Pedamang ma godang si tiyo las padu memaku hasatan. Tolu hali hami madok horas. Sahat, sahat disoru, sai sahat ma, tubar horas atau horas ma, horas ma, horas ma, horas ma, tutu, horas. Jadi songoni mak tu hamuna hula-hula nami sihite ima hijalo titi marakuk bona tulang nami sihite. Marohay kami itu tulang ima titi marakuk. Jadi di hamu di rajani guru nami mulai atima berjolo di pasar rata di tuatta ala denggaddo uli ulut tasadario tong diramoti Tuhan di begasad dami termu di begasad las niroha. Jadi itu tutu guru yang alani gugutai memang Tuhan alani basan itu adu isaluh nate mengurah. Jadi son kami sian tulang dak marakuk basang dia ma disaput wata kata ngiang nabi nasa ni dua ma hula-hula tulang sekijang satu toru nabi sadarion asa apa mu namet ang guru lumoy ma bere nami nang guru nami jero mami katulangmu mulutong pe nagsude beson mungkin nga mula ka bere ba lumoy ma narong na tataw jadi nung isom ma jadi pasaton na ma ulos holong tuhamu bere nang urupku. Jadi ang go ulos panugon nong puri mate rat nang bro lahat ng malugo. Song napasikop mulot ta. Jadi dena batu tulang nami purba basa. Mulai ate matutu. Nonon na ma kata pasu-pasu. Jadi mulai tema di hamu musik nami. Setabi tulang. Jadi hamu musik nami. Neng pasahaton ulos holong mahami tu bere nami nang baru nami song ni nang akka pung nami tulang nami purba baik kamu musik na hobartusi musik nami.
pasaha matutut di pasaha amat tadi batatang ang mi tulang anggia ma gabe tubuan anak tubuan boru na pinusunuton doh boru mo tudulan jala jol mana terpasu-pasu jala siolo yajar noeng tulang Roma hami lau mata potok kamuna atur hamuma barisamuna amang permusik nami asabor hatami lau manobba hula-hula nami bedamang ma godang naho partusi rumah tangga muna. Da bere peruda saling mengasihi, ya, unang arong mengasihi di oleh di mulut, tetapi benar-benarlah dalam hati, ya, saling mengasihi seia sekata di dalam rumah tangga, ya, sehingga berkat itu akan mengalir. Ya ber ya, ya bro ya, ya kami percaya biarlah berkat Tuhan tidak mengalir. Dan sonari kami pasah ima ulos pandogu, jadi ulos pandogon on simbol do alna terutama akahata poda asupasu na pinasa ni akka na marhon rotata etu hita apu hamumay atong ani jab don naima juma 17 juma 10 lalu hata nauli kata pasu-pasu apu muna may martong ani jab matutu jadi pasat ma ulos pasa ulos pandogu ma jadi mudah teman di Tuhan. Dison Rono hami bere
Dok do buru. Ima hami tulang. Lau pasahat ton urus nagajam. Urus itu ragu. Unang bereng bere nilai ni ulusop. Onon. Sedia pun asapnya. Alai. Marhiti hion. Sian ulus nang pasat tay. Tu berek do turunan. Gajang matong barita gabi. Gajang barita horas. Tu berek do di burku. Tunas tu torok ni rebun urusong matong torok ni pena para di hobere. Do di hoburu. Asa tung tibu matong dilihat tuan basa-basana. Tapok mu jaga pasamotan do pasaudiat. Jadi mau untuk songonop pevere udus no pasatami las marwani bela guna las marwani tadi guna tajera. Jadi asa hatan situ itu marah honokku. Tu berek kudu tu burku. Asa bitang main nulis opun tasawuf dulu guru. Nunga di jarohamu eret pamasa-masuat eret daguk. Di budia notong. Saya itu matong dia muna anak kena riris. Dohot boru. Nasor majuan. Mati itu. Asa pitu menna tangkani hari. Sepuluh matangkani udan. Di budia nyario. Situ pun anak pertahi mamu. Berek kuduk burukku. Jana buru si jakulan dabui bangga duat. Mati. Asas hasa nisul mendesak betul. Dereng meter buru dok berekku mengulu. Seu meta satu banggabian. Tumbarat tapi asa napuran tarotan nama rangging masih rangkongan. Tumbarat tapi beru. Ton diterima nama singongkoman. Mati. Do hata nabui terpasat tami tuamu. Berekku dok tuburu naik. Jadi diamu perusin naik. Lau pasaton urus penunggu-nunggu dalam itu berenang. Bambazo reto nabi asa anggia tung tibuon berenang yo. Diri torno. Kau telang kami. Asa tubuh habi lau tu jauh. Songon lima permintaan nabi.
Songi ma dia mo naradan ulu-ulu na pajahitan. Asatan lajuton ulota. Ngapa una pawarku ang radan ulu-ulu mulak. At lajuton maul. Jadi songoni mak, dia mau amang buru nami. Dia mau amang buru nami. Di dia nak kaningan Nabi Nuh Muna itu son.